Zanter Gottgedenken huet e klenge Bësch a Flouerwee vun Draufelt op Knapphouschent gefouert, deen och op der Ferrariskaart vu 1771 agedroen ass. De Lokalhistoriker Nico Hamen. Dat ass d'Verbindung vu Knapphouschent an de Kiischpelt enausser, wëll déi Knapphouschter sënn an de Kiischpelt op de Willibrordusbuer pilgere gaangen. An der zweeter Hallschecht vum 19. Joerhonnert dunn koum fir d'Éislek eng nei Zäit mam Feierwon. 1866, wéi déi éischt Kéier den Zuch vu Lëtzebuerg op Ëlwe gefueren ass, hott deen heite Wee un zousätzlecher Bedeitung kritt, wëll et och fir déi Knapphouschter Lekt d'Méiglechkeet war, fir op Draufelt op den Zuch ze goen a vun do aus an d'Stad ze fueren. Wéi de Feierwon am Éislek déi Joerzéngten duerno ëmmer méi u Bedeitung gewonnen huet, déi nei Draufelter Gare entstanen ass, gouf och de klenge Feld a Bëschwee 1910 ausgebaut. Deen ass verbreedert ginn, datt dee konnt mat Gefierer gefuer ginn. Mir gesinn hei op dem Fiels e Kräiz mat 1911. A wéi d'Leckt bezolt gi sënn, wéi de Wee fäerdeg war, Hunn se dat heiten an de Fiels geklappt. An op dësem Wee steet beim Flouer op der Plaz, genannt op Téipesch, dëst Kräiz aus Schifer mam Sproch, O Wanderer, stehe still und bete ein Ave Maria für die armen Seelen des Fegfeuers. A grad hei, matzen an der Natur, wou sech Fuuss a Wollef gutt Nuecht soen, huet sech jorelaang Kurioses ofgespillt. Also dat wat ech aus Erzielunge vu Leit hunn, dat ass dat, datt sécher ee Mann aus Wolesch verselschent op Draufelt freie kommen ass. Dee Mann ass ëmmer der Meenung gewiescht, datt hien op d'mannst zweemol op Téipesch Geeschter gesinn hätt a Stëmmen héieren hätt vu Lekt, déi net méi géife liewen. Dës an aner Phänomener goufe vun aneren Zeie beschriwwen, déi nëmmen ongär, virun allem wa se eleng waren, laanscht déi ongemiddelt Plaz gaange sinn. Mee et waren dat keng Geeschter, déi op d'Leit gelauert hunn, mee eng riedewech lieweg Persoun, déi den Zauber jorelaang bedriwwen an d'Leit erschreckt huet. Hien hott Gesiichter, Fratzen opgehongen. Och mat ausgehiellechte Rommelen An de Beem gouf versicht d'Leit fäerten ze dinn. Den Téipeschmännchen, wéi e genannt gouf, ass och selwer als eng Aart Gespenst opgetrueden. Dee Spuk huet eng 8 Joer, vun 1917 bis 1925, gedauert. Dat war eng laang Zäit. E schéngt sech Sougenannt schlau ogeluecht ze honn, fir datt en net schonn éischter eng Kéier erwëscht ginn ass. Den Téipeschmännchen krut dës Kéier zwar Streech, konnt awer onerkannt entkommen, mä. Dat eenzegt wat gewousst ass, dat ass, datt dono zu Knapphouschent een mat zwee bloen Aen senger Aarbecht nogangen ass, an 't ass een ni sou richteg gewore ginn, wou en déi zwee blo Aen hierkritt hutt. Dat eenzegt wat gewousst ass, dono ass d'Téipeschmännchen net méi opgetrueden.